tawm ci lo. Pasian. Satan cia heh, heh gaga pia. Pasian. A nang miangte mawhna cianga maisak sa, kei a nong maisak nop lo. A bang na hiam? လူမျိုးခွဲ luate cia. Tua le Pasian ina, maw Satan, Satan, bangzah vei hong maisak in cin nong thum ngei a leh, a cih leh, Satan meikhup a lengkhia ci lo. Thum ngei lo mawk ahih cianga Pasian kiangah, Topa, ka mawhna maisak sa, Pasian aw, Jehovah aw, ka mawhna maisak o cia thum ngei lo ahih cianga Pasian maisak lo hi. Thum zong van gikin kinei dah dih ni. Zomite sungah i khialh khak leh kithum ni. I kithum leh kimaisak ni. I Lai Siangtho a nunung penpen ah, note in midangte koi simkhawm dih ni a takah. Note in midangte hong mawhna, note mawhna hong maisak ding hi. Ahi zongin note in midangte hong mawhna na maisak kei uh leh, vantunga om na Pa un zong note mawhna hong maisak lo ding hi. Tua hi Zomite sungah kisam. I mailam kalsuanna, i kalsuanpih ding kimaisak ni. Gen, tua gen tua lo thei kha zong hong gen mai ding. Nung ni pia thu piang kha. Zangkong ah, a no Singapore bek sak keu la, Zangkong zong zize le thu kilim gen pek mai e. Global leitung bup Zomi Innkuan. Zangkong a om Zomi, leitung bup Zomi Innkuan sunga committee teng tawh kimuhkhopna nei ina. America pan sia Doctor Ro Kham hong pai, UK pan Doctor Khual hong pai, kei Doctor Mung, committee teng tawh kimu ina, tua pen Sani ni nung, zan ahi lo, nung Sani ni a. A nipi ni tante makai sia Doctor Khual le Doctor Mung ma, Doctor Do Kham TBCY ah hun hong zang ina. Doctor Kham ina leitung bup Zomi Innkuan kipawlna thu hong gen, Doctor Khual le hun hong zang. Hun hong zang ma meltheihna amau hong pai thithe mai ciang a kinei ina. Tua takah ken tuma kum 20 dektak lai, 1995 kum a kipan ina Zogam bup a Baptist te kipawlna Zomi Baptist Convention kitam a, Zomi Baptist Convention of Myanmar, ZBCM, tua pan a TBC, Tedim Baptist Convention suak ina, pawlkhatte ina Tedim Baptist Convention le ZBCM, Zomi Baptist Convention of Myanmar pen a kei le Sia Khual, Sialkhau kikaih kisuhna bang khat ina hong nei a, 2005 kum Birmingham, England gam Birmingham khuapi ah leitung bup Baptist te kipawlna Baptist World Alliance kum 100 cinna Jubilee kibawl ina, tua tak Kawlgam pan zong mi tampi kipai in, kei zong tua va pai kha. Tua Zomi teng man kizaihna, Sia Khual te innkuan zong pai, England gam a om i Zomi teng zong pai, man kizaih. Man kizaih leh i lawm Zomi makai ulian khat ina, Sia Khual le Sia En No peuhmah man zaih khawm ding hi. Amau a kigal hi, a kilem lo ci bang khat a, ka va yan tu na khat a, hi gel peuhmah man zaih khawm ding hi ci ina hong kai se vai ve. Ken ka khasiat khat la suak, mi hong hi ci muh mawk hi ta, ka heh khat la suak. Tua ci kei uh. Kei tun hih Kum 100 cin man le a inn uh a tam ding ka hi ci. Zong ka sawm takpi ahi ve. A yang ka lawmte in ah, latan a tam lo thei lo kai te thei lo. Mi hong tua ci mu hi. Tua pen, aw, tua le nunga hi laitak a kong meeting lai uh a, khat in ah, email hong khak in ah, Sia Khual le Sia En No a tutkhawm cilcil ding mahmah uh mu nuam teitei ci sese. Hong pai dia pha. La hong pai lo. Ko tutkhawm phiuphiau lo, thu gen, GZA thu gen, ko thu mahmah zong gen lo zong, gen ding nei lo. Mimal a ka kiuatna uh zong om lo. I biakna, i pawlpi paikhop dan ding hi cih zaw lehang, ei teng mah kipawl leng cih leh, i lawm dangte tawh pawl in a en makaih leng cih, tua hi ka kibat lohna uh. A tua pen gal lian ding bang hang kimu ahih ciang ken zong ka pawlpite uh mai-ah, mi 400 500 mai-ah, Sia Khual aw, mi hih bangin ei mu hi. Kei uzaw ka hih manin keima thanemna hi ding hi. Keima khial kha ding hi. Hong maisak in ci, khut ne. Kikawi in ah. Tua lai ka lungsim a om pen, Jota le a sanggamte kimu a, kei na sanggampa Jota hi, I am your brother Joseph, mah tawh. Phawk peuh mai. Amah zong hong phawksan, hong phawksan ci ni, aw, hi ngei ta. Khial kha hi hang. A tua kawmkal ah a kisai lo nupi tampi na khitui luan lo hi lo. Ken bang ci ka hiam cih leh, i Zopau nak ah singna kikhen behiang kum kua in kituah lo hi ci pau nang hi hiam? Kikhenkhen nawn dan hi ci nai maw? Ahi hangin ah Khristian biakna singna kikhen Calvary Cross kungah kituah kik hi. Kikawi, kinam, kimaisak. Ute naute, kimaisakna, Zomite, Zomi Khristiante thungetna ngenna. I thungetna bek hi lo in ah, i nuntakna hong hi leh i mailam kalsuanna hong nuam ding hi. Innkuan sungah tua kimaisakna, i u i nau sungah tua kimaisakna, i minam sungah tua kimaisakna hong om leh i mailam hong tang ding hi. Tua ahih manin ah tuni a Topa thungetna, vantunga om kote Pa aw, cih leh, tuni a ka khamkhop ding uh a nong pia in, cih leh, ko tungah mawhte ka maisak uh, kei tungah mawhte zong ci kei lo. Ko tungah mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong maisak in, ci. Kum 100 cin khit ciangin Zomite in ah i lahkhiat ding, i pulakkhiat ding Khristian biakna hi leh ci. I Topa thu hong hilh thungetna. Bang hang hiam cih leh Khristian biakna i cih pen mimal Khristian biakna hi lo hi. Mimal i hihna pen mimal le Pasian kizopna hi a, i biakna pen tangtai Khristian biakna. Christianity is a social religion. Khristian biakna i cihna kei vangam tung peuh leng, kei gupkhiatna ngah peuh leng, ko in kei bek nuntak tawntungna ngah peuh leng cih biakna hi lo hi. 64 pan 68 ciang en seng Lai Siangtho sa sang kai na. Ei Zomite khat pen a min nong gen dan in kheltan mahmah. Ama ut dan pen hih pa Lai la sim ngei kei ve na hiang, lai hong den lo kici leh a ut dan ahi ve. A tua lai sim cianga mi mut khit cianga man puan kikhuih tua taka tawlsai tua lai sim sese. Amah kia lai hong tung hi. Khristian biakna tua hi lo hi. Tangtai Khristian biakna. Khristian biakna in tangtai Khristian biakna hi. Christianity is a social religion. Methodist a phuankhiapa John Wesley in ah Khristian biakna i cih pen khat kia lungzuanpih, khat kia lungzuan lawh biakna hi lo hi. Christianity is not a solitary religion. Khristian biakna pen kei kia in ah hamphat lawh ning, kei kia bek vantung tung ning, kei kia bek in nuntak tawntungna ngah ning ci lo hi. Khristian biakna a om peuh leh a kim a pam a te tangtai hi. Tangtai hi. Tuni KKK khangno ni ahi. Khangnote ni ahi. Kikhawm hen leng khangno tampi om a, lungdam huai. Mi gam mi lei ah khatvei leitung bup Khristian khangno makaite kikhopnapi khat London khua kibawl lai. Tua laitakah bang kikum uh hiam cih leh, bang a cih leh leitung buppi Khazih gam suah zo ding hiam? Christ for the world. Leitung buppi Khazih gam koici suah zo leng hoih ding hiam cih. Huai tua lei cih ni. I gam i gam tekah bangci banga Pasian a dinga, Khazih a dinga teci pang hiam cih gen tek ni ci. Koi, a masa in ah America pan pan uh ci. A, ko maw. Radio pan a, tua lai TV khawng piang nai lo mai te. Radio pan a, awng khen a, thu hilh in a, thu hilh siamsiam cial in a, radio pan a gensak hi. Tua mah zate, tampi na suak tampi om hi. No, Germany te, ko bel, mawtaw kawm in a, khua khat khit khua khat pai in, lungdamna thu gen hi ung. Tua bang a banban a gensak. Tu-in ah Africa gam. Africa gam ah South Africa ten bangci neu hiam gen dih un ci. A khangno makaite. Numei khat hi. Gen ngam pak lo, Miriam. Haksa sa, hong gen ngam kei. Gen in no sek bang. Emaw, ko no bang a, radio la station hi kawm zo lo. Motor la kawm zo lo. Laibu la thoh zo lo. No tu nong gen uh te kei ka gen ding ka maizum kei. Ahi hang ko sep khat kei. Khangno makai a ki-ap challenge sengkhawi a nga kei, kei, kei nga. Kei tua khua kum khat bawm ni ei. Kei tua khua bawm ni ei nga. A omna mun peuh ah lai om lohna, lai sang a om lohna mun ah sang lai va hilh. Zato om lohna mun ah sianthona va hilh. Lo khawhna, tua lo khawhna mun ah hun tawh kituak a lo a khawh theihna va hilh. Mi nga. Kum khat a veite khua nga tapi dawng suak hi. Ko no bangin mawtaw la cial zo kei ung, radio station la sum pia zo kei ung, laibu la tho zo kei ung. But we invest our lives. Ka nuntakna uh pia in ah kum khat ka om ciangun tualkhua Khristian hong suak hi. Tantai hi e, Khristian biakna. Tun takin ah khangno, Zomi khangnote, i omna mun, kum khat i omna mun kikhel ding in ah, khel tung ding hi. I nuntak zia mi nong muh ciangin ah, aw, hihte nuntakna, hih pa nuntakna, hih nu nuntakna, mi a tawh kibang kei ve aw. Ama a ding, ama phattuamna bekin a nungta kei ve aw. Midang a ding nungta ve aw, ci-a a nuntakna a hoih kha ding. Tang a tai dingin, tangpi tai dingin, tangpi nopsakna nuntakna a kikhelna. Tua pen i Topa Jesu hong hilh, kote, vantunga om kote Pa, tuni a ka khawm khawm ding uh an, ko tungah hong mawhte, ko Khristian biakna in tangtai biakna hi. I minam ah pan ni, i omna leitung ah pan ni. Khristiante hangin ah leitung Pasian gam suah dih ni ci-in ah tua teng hanthawn hawm ing. I genna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen.